5 bonnes nouvelles pour illuminer ta semaine. La publicité lumineuse sera interdite en mer à partir de mars 2024. Plus de 1200 étudiants s'engagent à ne pas travailler pour BNP Paribas parce que la banque finance notamment des projets pétroliers et gaziers. L'Union européenne a trouvé un accord pour durcir la législation sur les crimes environnementaux. Grâce à ses investissements dans les énergies vertes, la Chine va pouvoir réduire ses émissions de CO2 l'année prochaine. La France va investir plus d'1 milliard d'euros dans la recherche polaire et la protection des glaciers d'ici 2030. Pour plus de bonnes nouvelles tous les lundis, abonne-toi.